Karena setiap penghasilan yang kau dapat, baik kamu miskin ataupun kaya sekalipun, 20% adalah milik orang lain yang harus kau bantu. Konsép mayadnya ngudiang dini asih punia bakti, benar, asih ring sarwa prani. Punia. Makala konyang iraga nanem saroning sarwa tumbuh, makanya nyidang ngaé pala bungkah, pala gantung, nyidang ngaé barong padi, bagian dari asih. Mani suba pragat, da barong padi buparang. Men apa? Da tunas jatuné pala bungkah, betén pala gantung, pala sari, pala rambat, konyo pemula, pang dadi sarwa mupu yadnya di pura désa lan pura puseh. Da tetujon ngaé barong padi kadén ci hanya sekedar hiasan. Apa to? Né pang dadi mesari suud totonan iraga nyidang bareng-bareng kéngkén nganggon pusaka. Nuek bagia pula kerti, bagia pula kerti, pang nyak mapula sananing pegaé, pang nyak maprakerti ané melah, makala iraga misi menunjuh ané pertama mikén mayadnya apa tancep? Apa tancep? Tetaring. Oh, pertama tetaring. Taring tu caling, caling tu wibawa, makala wibawan yadnya akan terlihat dari tetaring yang kita bangun. Suud tu nancep sunari kelawan pindaan. Ah, adi bisa. Munyin pindaan kéngkén. Kéngkén. Gut, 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 gut. Ada artinya tuh. Artinya yadnya gut, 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 gut. Baik. Baik arti.